Maki squy cinbwanay tay Taywan qani ga, syakay ta misu qani, ini kkoka ta misu qani ga, nanu qñi nha balay baqi ga, yon qu riksi nuqi tay Tayan qani ga. Ana tskay mtyama ita qu cinpuqing rhiyan Taywan qani ga, nyu ungat qu snbin qu riksi tay Tayan qani. Ana ga maki squy misu qani ga, qutux Saying Bhun Kawas qani ga, pyux qñi maki qu tunux nqu bnkis tana. Mya nuqu maki qu sincik nahuy, ya nuqu i qalang nuqu i tbahu qani ga. Nanu i wani ya sping qyu, nanu i misu qani ga ktay ta ping qyu nqu bnkis, yo riksi nqu qalang tbahu qani. Maki squy snga'an na prayun mshyu. Ita i Tayan maki squ syakay qani ga, ñi nha balay baqi ga, yon qu riksi nqu tay Tayan. Kwayan bzigan wata shawqan, kwara qu bnkis ta, mnaki squ tunux nha, yon qu riksi ini ga ping qyun. Ga nyu baqun, riksi ta Tayan Bhun Kawas qani ga, nyux maki squy tunux nqu bnkis ta kruma na. Mya nuqu maki sincik nahuy, qalang nuqu i tbahu. Yumin Watan ga baqun nya ping qyu cikay qu riksi nqu qalang tbahu qani. Aring kya squ i Holan ta qani ru qu nbkis myan qani ga nanu, minggglu qu tun qu lkaban ha lkmbuta ga nanu, minggglu qu cyugal qani, qa cyugal qani. Canga ru Sayhu ru Bziku qu minggglu. Nanu Bziku he ga, yaku bkis nqu mthayakan. Lkmsayhu ga nanu yaku bkis na cinsbu. Mcanga he ga nbkis nqu mtbahu. Yasa minggglu qu cyugal qasa ru ptbuci mlahang squ hhbun qani ga. Nanu mtbuci mqyanux qu lha qani ga, nanu mtbuci squtux qutux hbun qasa la. Nanu mnaki cinsbu qani he ga. Nanu qu lkbziku he ga yama nha wah qasa. Yama nha kmziku qasa ya. Qalang ta misu qani thayakan kay tbahu trang i smhzi bnkis ta mwatis qani ga maki balay qu pinbuyan ha. Nanu qu cinsbu he yasa mnaki kya qu Sayhu na buta yasa maki kya cinsbu hbun Mayhibung. Ru mwah ru maki kya he lga mwah qu mcanga ru lkmziku. Nanu lha qani lga mssbin squ qutux qutux hbun. Lkbziku ga nanu mnaki hbun ta tunan. Sbilu nya kya qu tpucing maki kya qu gleng maki kya qu i lkbziku he lga mwah qu i mcanga he lga mwah tbahu. Hbun i Payhuan qu mcanga qasa. Nanu yasa ru si ptbuci mlahang squ qutux qutux hbun na gong qu lha qani he lga. Nanu tbuci magal squ bes. Nanu lkbziku he lga maki kya hbun tunan lga. Laqi nya lga qsugun nya kya. Musa te Kinlwan. Musa te Kyulu. Qu lkbziku qasa. Nanu maki qu qsuyan qsuyan laqi ga. Sbilu nya qutux qutux qalang qasa. Ru lawzi ga nanu qu lkbziku qasa ga. Laqi nya lawzi ga nanu nyu mwah tmong te beh cikay te Goho ga. Mwah si maki yama. Maki kya kahul te Kyulu, kahul Kyulu sa, cyu kya qu maki qu nbkis na kmnaki kya lga qasa he lga. I mwah te Kinlwan ru Kyulu he lga Batu Bziku sona, Batu Bziku. Maki thayakan qani he lga Uxi Bziku. Sazing maki kya thayakan qa i Hakut Bziku, qu qutux cyugal. Ru nanu yasa ru mqyanux kya hbun ta tunan qu lha qani he lga. Nanu kwara qu laqi laqi nha lga. Kwayal tmong tmong te bzinah lmqasu maki thayakan ru. Maki te tunan ru. Kyulu ru Kinlwan qa lga. Nanu ku Lkbziku qani ga. Nanu tnaq maniq sinu sku ska tuqi hi ru ini tehok sku, ryax qasa ga ini tehok sku hbun ka asun nha. Ya mtsuy ku gleng ga, lha ku kiya mita hbun qasa la. Hbun yan hbun tunan ga. Iyat nanu ahan ku bainux bi pngen hi la. Nanu sinatuy ku Lkbziku hi ka tnaq maniq mnu nya ngarux qasa ga iyat tnehok. Ini tehok sku sa hbun qasa ga. Saying saying puq tu kawas ga trang mqyanux bnkis nquyi thyaqan Yupas Syukan. Nanu pinqzyu squyi rksi nqu thyaqan. Wa nya i spinqzyu bnkis nha Lkbziku, tnaq mrangaw maniq sinu ru mqsuqi pinqnyan nya. Maha mswa bziku qani pgayun nqu yaba nha squ raral kasa ga, kiya nya inaras qoyat nya krahu, bun nya squ bekugan qu qsinu nbkis, nanu sikaki kya maniq squ qsinu. Nanu kwara qu minpgagay laqi nqu Lknbuta qani mkura tay i hbun bilaq, hbun tunan, hbun i mhibung qasa lga tnywagun nha maw wal inu qutux qu qbsuyan ta mtswe ta ka bziku qani la. Nanu wahan na hmkangi ga aw baq nyux maniq squ bnu nya ngarux qasa ru nyu nya sian skaki squ mngbang na qhuniq qasa i maniq. Nanu kwara qu qlaqi nya ga nyux kya kwara mlahang squ yaba na. Nanu pzizyo kya squ qiniqan nya squ qsinu bnu nya kasa lga ini si tehok squ pngiyan wagi qani. Nanu kwara qu aring tay hbun tunan qani ru, kura tay i kin lwan yulu ksa lga, nuhan kmyaya kwara nqu lqlaqi nya mhaw, musa ta minblaq mqyanux, nyux kwara qu qnxan, nyux qu qsya, musa nbun qu laqi, qu laqi nya lru, nan sana minblaq kmal qu yaba na, nanu suqun nya maniq bnu nya qsinu qasa lga, mwah squ pngiyan wagi qani. Kahun squyi snbin quyi bnkis rksi ga Yuming Watan baqun nya pinqzyu lmpuw squyi bnkis nya mha nanu mwah squyi qalang nqu trahu qani. Ru nanu qu mcyanga hi lga mwah maki hbun i Taywan qani lga nanu hiya qu mita squ rhyal. Nanu maki qu laqi nya lga nbkis hi lga wajal hi lga galun na utux kayal qu mcyanga qasa lga. Maki qmay balay qu laqi nya squ kinbahan nya la. Piyang qsuyan laqi nya ga Watan tsaw nya loyi. Nanu ya qu Watan qasa ga, mayla maki qu laqi na Watan qasa yasak qmay. Aw, magan laqi nya Likuy ga qutux Niril. Yatung Watan, Taymu Watan, Maray Watan, Yawi Watan, Buyung Watan. Aw, magal qasa qutux Knairil. Ima qu Knairil qasa i Habaw Watan. Aw, mtziyu qa laqi nya. Ru ta qu laqi nya qasa lga yani Taymu Watan hi ga yasa in khulan maku knan la. Kwara sin llwan lalu nqu rhiyan qasa ga maki kwara qu imi nya. Tnaq trahu qani uzi ga maki qu imi nya uzi. Kiya mnkahu squ pinhwan ha, llungun na manyu ta pinhwan qani lga, sita say maw, tbahu qu kay pinkyalan ha lru, i pinhwan na, kiya na pinpuyan, kiya mnwah kay maniq kiya psyayan bi. Mnkahun squ pinhwan ha qasa ru pinpuyan ha. Ungat qsquliq mnaki kiya ga, kiya llungun qu sazing hi bkis qasa maw, si ta si tbahu qu lalu, lgayal qani kiya mha la. Qalang tbahu kay Tyakan qani ga nix mppuyu maki squ rgyax, yo ni ga nixuy yogan qu hbun tunan. Bnkis nha kahun squn Nanto ping Sbkan mwah smhzi tay sqani. Ki balay mhkangi squy labang rhiyan Ki'un ru si ubuy mqyanux kryax laqi kinbahan.